Qhov no kiag li qhov nej pom ntawm no na ib tsoom phooj ywg sawv daws, hluas nkauj kawg nkaus li. Cov yeej yuav tau lub no, cov swb yog yuav tau cov foom npig hauv no. Zoo kawg nkaus li no ib tsoom phooj tsoom ywg, yeej tsim nyog qhov lawv dhia dhia tau ob hnub no kawg nkaus li lawm. Yeej tsis dog dig kiag li. Peb saib saib pab twg yog pab yeej, pab twg yog pab yuav los txais thiab qhov khoom plig ntawm no thiab yuav los nqa. Zoo kawg nkaus li no ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, nrog nej zoo siab uas nej tau txais qhov khoom plig uas nej dhia dhia. Tag nrho rau peb txhua leej txhua tus puav leej nrog lawv zoo siab kawg nkaus qhov uas lawv muaj yeej. Yog li ntawd nej cov uas tub ntses pob nyob rau ntawm xij uas ywg peb mus, ces ib pab nej los li 10 leej na, los 10 leej los txais ntawm no. Peb ib pab ces los xeb ib haj, ib pab los xeb ib haj. Ib pab los xeb ua ib haj ib haj thiaj li, peb los peb thiaj li los. Pab plaub ne. Pab plaub. Pab plaub los mas. Pab plaub los. Los, los thiab. Los kiag. Pab hnav tsho liab no tau ntag no. Li ntawd ces peb los yuav muab khoom plig no ces qhov cai los sib ntsib tuaj txog yog los hais ob peb lo lus ua ntej rau peb cov tub ntses pob los txog rau nej peb mus muab khoom plig tom no. Peb cov tub ntses pob sawv daws, ua tsis txaus uas Vajtswv pub peb los ua ke tau ib lub sij hawm luv luv nyob li ntawm ob hnub los txaus thiab tso tseg rau qhov no. Nws yog ib lub sij hawm uas peb cov tub ntses pob peb tuaj sib tw kev ua si, kom peb sib paub, kom peb sib nrog ua ke. Peb nyob rau ib lub sij hawm zoo li no ces peb pom tej mab tej suav, tej nyab laj tej, lawv niaj hnub sib tw kev ntses pob kev ua si vim hais tias lawv paub qhov kev no yog ib qho uas zoo rau lawv. Tab sis ntau zaug peb los ua Hmoob nyob rau pem txoj roob, ces peb kuj paub tsis txog hais tias tej no nws tseem ceeb dab tsi rau peb thiab nws zoo dab tsi rau peb. Ces hnub no qhov chaw peb sawv daws los mus sib tw khiav ntawm txoj kev ntseeg tiag tiag, es ntseeg Tswv Yexus tiag tiag. Qhov khoom plig tej khoom plig tej khoom dej siab nyob rau lub sij hawm peb pom pawg lug ntawm rooj no, nws tsuas yog ib qho hais tias qhia tau rau peb hais tias peb khiav mus txog qhov twg xwb, tab sis qhov yeej thiab qhov swb ntawd nws kuj tsis tseem ceeb, tab sis zoo li peb twb siv zog npaum li no lawm. Yog li ntawd peb yuav tsum siv zog rau yam tub sab kev ntseeg tiag thiab es peb thiaj li yuav mus txog rau Vajtswv lub teb chaws. Thov Vajtswv foom hmoov rau peb sawv daws cov tub ntses pob uas peb tuaj rau hauv no. Yog muaj nej cov ho tsis tau los ntseeg Yexus, nej ho tuaj hauv no thiab no los nco qab ntsoov hais tias peb cov uas ntseeg Yexus no los peb yeej zoo siab txais tos nej txhua lub sij hawm los nrog peb ua ke thiab es thov caw nej los txais yuav tus Tswv Yexus ua nej tus Tswv caum xeej kom muaj ib hnub peb sawv daws zoo li cov uas khiav tau txoj sia thiab khiav mus txog tus Tswv. Ib qho ntxiv yog qhov xaus ntawm no ces kuj zoo siab uas pom nej sawv daws cov tub ntses pob ncaws tau zoo thiab keej kawg li. Txhua txhua pab puav leej ncaws tau tab sis lub pob no mob kheej dhau lawm ces tej zaum mas yus yeej ncaws tau heev tab sis hnub ntawd yus ho ncaws tsis tau pes tsawg ces yus ho nim no uas lawv ho ncaws nkag yus lub qhov rooj ntau zog lawm no los yus yuav tau ua siab ntev thiab zam txim thiab. Peb tuaj rau hauv no li kuv hais ntawd muaj ntau ntau yam uas ua rau peb tej zaum peb twb sib tu siab lawm no los nco ntsoov tias tu siab hauv no xwb mas thaum dhau ntawm lub tshav pob pem ces peb yog phooj yog ywg yog kwv yog tij ib yam. Peb tsis txhob muaj peb sawv daws ib leeg zam txim rau ib leeg, ib leeg hlub ib leeg es thaum twg ho tsis muaj los tseg, muaj los sawv daws ho tuaj zoo siab ho tuaj ua ke rov ncaws ua ke. Ces qhov no peb ib leeg txawm ib leeg ntsis tom ntej no peb yuav muaj cov tub ntses pob keej nyob rau hauv peb lub teb chaws thiab tshwj xeeb yog peb yaj Hmoob pem yaj sab. Ib qho ntxiv kuj zoo siab uas zeeg thib ib thiab zeeg thib ob ntawm no uas nej cov kwv tij nyob rau tom uas nim no uas tib lov na yom, zoo siab uas nej kuj ho zoo li tias zam kev rau uas nim no uas cov tub yawm pob hauv lub zos Phib Nyuam no thiab es cia lawv tau ntseeg ib qho no. Kuv paub hais tias nej yeej muaj txuj ci zoo, qhov zoo ntawm nej yeej muaj ntau, tab sis nej kuj ho tseg txoj kev dav thiab ua li ntawd rau peb nyob rau hauv lub poog ntseeg Phib Nyuam ntawm no. Es peb sawv daws kuj ua nej tsaug rau qhov ntawd, paub hais tias nej yeej keej yeej txawj tab sis vim hais tias nej kuj ho zam rau peb thiab es peb thiaj li, cov tub yawm pob no thiaj li tau ntseeg ib ces qhov ntawd ces kuj thov hwm txog nej sawv daws. Yog li ntawd kuj thov hwm txog plaub pab uas nim no uas yuav los txais khoom dej siab ntawm no ces nws yog ib qho khoom dej siab me me rau peb sawv daws xwb, txawm hais tias ntau thiab tsawg los peb yuav tsum saib taus hais tias qhov ntawd nws yog qhov uas peb mus sib tw los muaj yeej. Qhov ntawd yog qhov uas nim no yuav qhia rau peb txoj kev nres pob thiab ua rau peb kom peb kub siab mus ntxiv lawm yav tom ntej. Ces kuv ntseeg tias nws nrog nej yuav nres tau zoo tshaj no ntxiv thiab ua tau qhov zoo tshaj li no qhia rau peb sawv daws. Thov Vajtswv ntuj foom hmoov zoo rau nej sawv daws. Kuv los hais ob peb lo lus li no rau peb sawv daws xwb, lub sij hawm no muab rau tus tswj rooj ntawm no seb nws muaj yam dab tsi rau peb ua yam ntawd mus ntxiv. Ua tsaug uas peb tau los mloog ib co lus nyob rau ntawm xib hwb Txooj Tuaj nws los hais rau peb cov tub yawm pob xaus tub rog tiag li ntawd, ces kuj ua tsaug ntau. Txog ntxiv ntawm no mus ces peb yuav los txais khoom plig. Ces pab uas yuav los txais khoom plig no ua ntej, ces peb yuav los txais nyob rau ntawm pab plaub los txog rau pab ib. Ces ua ntej no thov caw tus daim tseem nyob rau ntawm pab plaub uas yog ntawm npa twg uas yog pab plaub ntawd nws los tso, tus daim tseem ntawd nws los no yuav los txais khoom plig nyob rau ntawm xib hwb Txooj Tuaj yuav muaj ib qho khoom plig rau nws los sis nyob rau ntawm nws pab ces thov caw nws los no, thov caw nws. Ces peb sawv daws ua siab npuab tes ua ke. Ces ua tsaug uas tus daim tseem nyob ntawm pab plaub nws los txais nws qhov khoom plig lawm ces zoo siab kawg nkaus. Es txuas ntxiv ntawm no thiab ho yog caw pab uas tau zeeg teb tus daim tseem los ua ntej ces tom qab ntawd ces mam li los nyob ntawm cuaj tug lawv qab ces thov caw tus daim tseem los ua ntej nyob rau ntawm pab peb ces peb sawv daws ua siab ua ke npuab tes ua ke. Thov caw cov nyob ntawm pab peb no ib tug ho los zuj zus. Nrog nej zoo siab, hnub no nej yog ya cov muaj peev xwm ntawm peb haiv Hmoob. Keej kawg nkaus li lawm, peb saib nej mas peb yeej xav saib txhua txhua lub xyoo lawm. Tom ntej no vam tias nej tseem yuav keej dua no ntxiv. Thawj zaug uas nej tau tuaj nce pob nyob rau hauv lub zos Hib Nyuam ntawm no kuj keej thiab. Ntxiv ntawm no yog thov caw pab uas tau zeeg ob tug diam tseem nws los ua ntej txais qhov khoom plig ntawd ces tom qab ntawd mam li los cuaj tug lawv qab los txais khoom plig nyob rau tom qab. Thov caw tus diam tseem nyob rau ntawm pab peb, pab ob no los ua ntej. Peb zoo siab ua ke npuaj teg nyob rau ntawm pab ob tau tas sim neej. Ntxiv ntawm no yog pab uas tau zeeg ib ces yog pab uas nyob hauv peb lub zos no thov caw tus niam tsev nws los ua ntej los txog qhov khoom plig tom qab ntawd cuaj tug mam li los tom qab zog los txog qhov khoom plig nyob rau tom qab thov caw. Pab zeeg ib lawm, muaj nuj nqis rau lawv kawg nkaus li. Lawv cov tub ntsej npoov keej thiab, nrog lawv zoo siab kawg nkaus li na. Los, suav. Koj tsis los ces koj poob nrog hauv. Ntawm no tshwm qho ntawm no thiab yog thov caw tus uas nws ncaws pob zaum no nws ncaws nkag ntau lub dua uas yog Nuj xeem Lauj uas yog nws ncaws nkag rau lub, thov caw nws los ntawm no los txais ib qho khoom plig nyob rau ntawm no thov caw. Ces thov caw tus dam tswm nyob rau ntawm pab tau zeeg ib los nqa lub qhov khoom plig ntawd thov caw. Ces lub sij hawm no peb kuj xaus li no, ua tsaug ntau rau cov tub ncaws pob uas ntau ntau lub pawg ntseeg nej kuj ho tuaj koom peb thiab es thov Vajtswv ntuj foom hmoov rau nej. Ntseeg hais tias yuav muaj ntej yam thiab ntau qhov uas ua rau nej tu siab rau hauv pawg ntseeg no lawm los thov nej sawv daws ho zam txim rau peb thiab. Zaum no los lwm zaug koj yeej yuav yeej, koj ho yeej zaum no los nco ntsoov hais tias lwm zaug koj yeej yuav swb es peb ua neej nyob ces nws zoo li ntawd. Es peb ho muab thaij duab thawj thawj zaug yog uas peb tus tswv ua ke lossis npaj lub rooj ncaws pob hauv zos Fib Nyuam ntawm no yog tias txawm hais tias kev ua si xaus lawm los nej sawv daws ho txhob tawm mus tsev, nrog peb so ib hmos tej phooj tej ywg sib tham thiab kaj ntug nej mam li mus. Ho yog hais tias leej twg ho mus lawm no los thov Vajtswv ntuj foom hmoov zoo rau peb sawv daws kom peb sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab tau txais txoj koob hmoov zoo ntawm Vajtswv. Ib qho ntxiv no mas kuj thov kev zam txim ntau ntawm peb cov tub ncaws pob.